Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы сӕрдар нын бабар кодта, информаци сӕмбырд кодтам МинЖКХ-йӕ дӕр, теплосеттӕй дӕр ӕмӕ се ппӕтыл дӕр ӕрзилдзыстӕм. Дондзӕуӕн, донифтонг ӕмӕ электрон тыхимӕ баст службӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц зымӕджы афонмӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой цалдӕр объекты. Цы уавӕр сты ныртӕккӕ ӕмӕ цавӕр хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг ис рейды рӕстӕг, радзурдзыстӕм. Хъуамӕ иумӕ уӕм ӕмӕ ӕххуыс кӕнӕм нӕ хицауадӕн дӕр раст фӕндагыл цӕуынц. Фыццаг къӕпхӕн ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ квотӕтӕ Цӕгат Ирыстоны ветеранты совет афӕдзы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Цы бафтыд сӕ къух ӕмӕ фидӕнмӕ цы нысӕнттӕ ӕвӕрынц? Дорцӕнмӕ нал хъӕудзӕнис, вахс уыдзӕнис хӕдзар дӕр, алцыдӕр, куыст дӕр. Ахсджиаг проект царды уадзын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны. Хъӕууон хӕдзарады куыстуӕтты чи фӕллой кӕны, уыдонӕн ног цӕрӕнбынӕттӕ амал кӕнынц. Программӕ хауы бирӕ азты йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у, уыдонмӕ. Бӕлвырддӕр базондзыстут нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 10 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4669. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 237 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 214, ковидимӕ дыууын фарастӕй, реанимацийы 25 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц иуӕндӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 15 сывӕллоны. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой иумӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис авд адӕймаджы. Дыууӕмӕ дзы раиртӕстой коронавирус. Хуссар Ирыстоны та коронавирусӕй ног рынчынтӕ нӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыры хӕдивӕг Гаглойты Аннӕ. Низ ма руадзыны тыххӕй Хуссар Иры хицауад аразы сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Афтӕмӕй фӕстаг суткӕмӕ Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ нал рабӕрӕг кодтой. Карантины хыгъды ныртӕккӕ ис 234-ӕй. Ӕдӕппӕтӕй Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй фӕрынчын стай фараст адӕймаджы. Фӕстаг хатт ковид-рынчынты рабӕрӕг кодтой 16 июлы. Ивгъуыд суткӕмӕ цы дыууын авд тесты райстой, уыдонӕй иуы дӕр коронавирусы фӕд не ссардтой. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цы хуссарирыстойнаг студенттӕ ахуыр кӕнынц, уыдонмӕ фӕкӕсдзысты, цӕмӕй фӕстӕмӕ ахуырмӕ ацӕуыны ацӕуын сӕ бон уа, уымӕй. Ныртӕккӕ Хуссар Ирыстоны ахуырады министрад аразы студентты хыгъд. Коронавирусы пандемийӕйы аххосӕй бирӕ студенттӕн рагагъоммӕ фӕцис ахуыр аз. Уыимӕ иутӕ ӕххӕст кодтой хииппӕрддзинады фӕтк, иннӕтӕ та уыдысты дыууӕ къуырийы карантины. Студентты ласдзысты къордгай. Уӕрӕсеимӕ арӕны хӕстӕй байгом уыдзӕн 35 августы. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмы ӕнӕмӕнг бахъӕудзӕн карантины дыууӕ къуырийы фӕуын, уыимӕ медицинон справкӕтӕ кӕмӕ ис, уыдоны дӕр. Социалон ӕмӕ паддзахадон фиддонтӕ ныр цӕудзысты банчы картӕ Мир-мӕ. Уӕрӕсейаг фиддонты системӕ Мир уыцы хӕс йӕхимӕ райсдзӕн фыццӕгӕм октябрӕй фӕстӕмӕ. Закъоны тыхы бацӕудзӕн хицауады бадзырдмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны пенсион фонды регионалон хайад. Раздӕр фӕнд кодтой ахӕм фӕткмӕ фыццӕгӕм июлӕй рахизын, фӕлӕ коронавирусы пандемийӕйы тыххӕй хъуыддаг аргъӕвтой. Ног уагӕвӕрд хауы ӕхцайы фӕрӕзтӕ банкоматӕй чи исы, ӕрмӕст уыдонмӕ. Сберкнижкӕ кӕнӕ посты уылты йӕ пенси чи исы, уыдонӕн сӕ раздӕрау исын хъӕудзӕн уым. Банчы картӕ ивд куы рцӕуа, уӕд хъӕудзӕн ног картӕйы реквизиттӕ пенсион фондмӕ бахӕссын. Уый саразӕн ис электрон хуызы кӕнӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы фӕрцы. Сӕ тӕмӕны бацыдысты зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой цалдӕр объекты. Ӕдӕппӕтӕй фӕнд кӕнынц фенын 240 объекты. Цы уавӕры сты ныртӕккӕ ӕмӕ цавӕр хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг ис рейды рӕстӕг, фылдӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады объекттӕ сабыргай цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн сезонмӕ. Лермонтовы номыл уынджы ивынц хъармдӕттӕг трассӕйы хӕтӕл. Йӕ дӕргъ у фӕндзай метры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц дыууӕ бонмӕ. Рагӕй ацы хӕтӕлтӕ бамбыдысты тӕвддонӕн ӕмӕ отопленийӕн цы хӕтӕлтӕ цӕуынц хӕдзӕрттӕм, уыдон бамбыдысты ӕмӕ сӕ ивӕм. Кӕцыдӕр участоктӕ дзы нал бӕззынц, мӕнӕ сӕ нут уӕхӕдӕг, мӕ сӕ ивӕм ног хӕтӕлтӕ дзы вӕрӕм. Цӕмӕй зымӕгы нӕ цӕрджытӕ ма стыхсой, уый тыххӕй уыцы куыст кӕнӕм абон. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дарддӕр абалц кодтой Спутник хъӕумӕ. Федтой сӕйраг хъармгӕнӕнтӕ, ӕдӕппӕтӕй стыртӕ. Сӕ фӕрцы дыууын авд бирӕфатерон хӕдзары ӕмӕ иу рӕвдауӕндон тавынц ӕмӕ тӕвддон дӕттынц. Ныртӕккӕ дзы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц иу хъармгӕнӕн, куыстытӕ тагъд рӕстӕджы хъуамӕ фӕуой. Ацы котельный дӕтты авд ӕмӕ ссӕдз хӕдзарӕн хӕдзӕрттӕм отоплени, стӕй тӕвддон. Ныртӕккӕ нӕ котелтӕ иу ис капремонты. Ацы къуыри кӕд нӕ уӕддӕрӕй ног къуыри уыдзӕни цӕттӕ, ӕмӕ зымӕджы нӕ поселокы цӕрджытӕ уыдзысты хъарм бынӕтты. Экспертты къамис ма федта Шмулевичы номыл цы хъармгӕнӕн ис, уый дӕр. Пайда дзы кӕны дыууӕ бирӕфатерон хӕдзары ӕмӕ цалдӕр объекты. Куысты фӕткмӕ гӕсгӕ аиппытӕ дзы нӕ рабӕрӕг. Республикӕйы сӕрдар нын уый бабар кодта, информаци сӕмбырд кодтам Минжикы хайӕ дӕр, теплосеттӕй дӕр ӕмӕ се ппӕтыл дӕр ӕрзилдзыстӕм общественный палатӕйы кусджытимӕ иумӕ. Ахӕм котельнитӕ тынг бирӕ и. Нӕ мониторинг нырма йӕ райдыдта, фӕлӕ нӕ зӕрдыйы дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр котельнитӕм ӕркӕсын, сӕ теплотрассӕтӕм, адӕмимӕ аныхас кӕнын. Кӕмӕдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъӕстытӕ дӕр уыди, хъарм сӕм нӕ цыди, хъарм дон сӕм нӕ уыди, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр базондзыстӕм, цы сарӕзтой теплосеттӕ, цӕмӕй ацы зымӕг сыл ахӕм бӕллӕхтӕ мауал ӕрцӕуа ӕмӕ цӕмӕй хъармдзинад чи у, уый уа алы хӕдзары дӕр ӕнӕ перебойтӕй. Мониторингы рӕстӕг цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕной, уыдон бахӕсдзысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадмӕ. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цӕуой ӕнӕкъуылымпытӕй ӕмӕ нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ. Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Зруджы аргъуан хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты цалцӕг кӕнын. Нымад у культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл. Хауы федералон хӕзнаты хыгъдмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕудзысты, уый тыххӕй ныхас кодтой Алани аргъуыды 1100 азы юбилейы фӕдыл кадджын мадзӕлттӕ аразыны къамисы ӕмбырды. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц райдайын 15 августы. Абон арӕзтадон компани снысан кодта доны былгӕрӕттӕ фидар кӕныны пълан. Къуырийы фӕстӕ та цалцӕджы ӕппӕт куыстыты фӕтк дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Зруджы аргъуан бахастой Аланийы аргъуыды 1100 азы юбилеймӕ цы объекттӕ рацаразын хъӕуы, уыцы хыгъдмӕ. Уыцы хъуыддагӕн рахай кодтой 74 милуан сомӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны ветеранты хӕдзары ацыд ӕмбырд. Иу азмӕ цы бакуыстой, уымӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Архайдтой дзы 40 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Ахӕм пленум арӕзт цӕуы афӕдз иу хатт. Куы хъӕуа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ фылдӕр. Ныхас кодтой алыгъуызон фарстаты фӕдыл. Зӕгъӕм, конференцийы бон снысан кӕныныл ветерантӕн цы квотӕтӕ ӕмбӕлы, ууыл. Ӕрныхас кодтой районты ветеранты советты фыццаг къӕпхӕны ӕвзӕрстытыл ӕмӕ ноябры цы пленум ацӕудзӕн, уый цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Ацы аз у афӕдз, когда все отчитываются, проходят отчеты и выборы от первичной до Центрального совета ветеранов России. Масса абон ер Совет ветеранов ӕмбырд кӕнын ам, цӕмӕй баныхас кӕнӕм. Куыд кӕндзыстӕм, какие сроки надо провести, скажем, в первичных организациях, в районных, окружных. Хъуамӕ Ирыстон цӕуа кадджын фӕндӕгтыл, хорз адӕмимӕ, хъуамӕ иумӕ уӕм ӕмӕ ӕххуыс кӕнӕм нӕ хицауадӕн дӕр раст фӕндагыл цӕуынц, ӕмӕ сын хъуамӕ мах не ппӕт дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддон пъӕлицӕйӕгтӕн ӕмӕ ӕфсӕддон автомобилон инспекцийӕн сарӕзтой тактикон сӕрмагонд ахуыртӕ. Операцийы рӕстӕг агуырдтой давд хӕдтулгӕтӕ Цӕгат Ирыстоны. Ахуырты рӕстӕг цыма автомобилон паркмӕ ӕрбабырстой террористтӕ ӕмӕ аскъӕрынвӕнд скодтой ӕфсӕддон хӕдтулгӕ, уый фӕстӕ дзы минӕтӕ бавӕрдтой, цӕмӕй материалон ӕгъдауӕй фылдӕр зиан ӕрхӕссой. Ӕфсӕддон пъӕлицӕйӕгтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауы дзӕнгӕрӕг куы фехъуыстой, уӕд афоныл бакуыстой. Ахуырадон ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕппӕт мӕнг террористты дӕр ныппырх кодтой. Уымӕй уӕлдай ма ӕфсӕддон автомобилон инспекциимӕ иумӕ бакуыстой ӕрбабырсӕг знӕгты ӕмбӕлгӕ ранмӕ бахӕццӕ кӕныныл. Уыцы мадзӕлттӕ ӕххӕст кодтой сӕрмагонд автомобилон техникӕйы руаджы. В рамках подготовки Кавказ 2009 ӕфсӕддон ахуырты фӕлгӕты аразӕм иумӕйаг тренировкӕтӕ ӕфсӕддон пъӕлицӕ ӕмӕ ӕфсӕддон автоинспекцийы службӕгӕнджыты хсӕн. Сгарӕн агурӕн мадзӕлттыл архайӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахуырты сӕйраг нысан цы у, ууыл хорз бакуыстам. Ӕфсӕддонтӕ практикӕйы хуызы базыдтой бирӕ ногдзинӕдтӕ. Ахӕм ахуыртӕ аразӕм ӕппыныдзух. Хъӕууон хӕдзарады къабазы фӕллой чи кӕны, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразыны программӕйыл кусын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны. Ахӕм паддзахадон ӕххуыс ӕмбӕлы бирӕ азты йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у ӕмӕ ӕвӕллайгӕйӕ чи архайы, уыдонӕн. Программӕйы лыстӕгдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зассеты Алан ацы быдыры 10 азӕй фылдӕр фӕллой кӕны. Кусы бригадирӕй Кировы районы хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты. Йӕ хъус дары куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Фӕллой цы ран кӕны, уымӕ хӕстӕг цӕрӕнбынат самал кӕнын раздӕр йӕ бон нӕ уыд. Тарскӕй ардӕм сӕм кусын алы бон дӕр, изӕры фӕстӕмӕ райсомӕй ардӕм. Ам кусын бригадирӕй. Мӕ уый хорз у, мӕ кӕй аразынц, хӕдзар кӕй саразысты. Цӕуынмӕ дӕр цӕуынмӕ нал хъӕудзӕнис, ввахс уыдзӕнис хӕдзар дӕр, алцыдӕр, куыст дӕр. Льготӕты фӕрцы ног цӕрӕнбынат райсыны фадат кӕмӕн ис, ахӕмтӕ ӕрмӕст Дегусты кусӕндоны сты 10 адӕймаджы. Ӕмткӕй райсгӕ хъӕууон зӕххыты комплексон райрӕзт, зӕгъгӕ, паддзахадон программӕйы фӕлгӕты ацы аз сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты фӕндзай бинонтӕ. В этом году в этой программе от нашего предприятия заявлено 10 человек, 9 из них уже отобраны и утверждены. Один человек у нас еще находится на этапе рассмотрения документации. Строительство жилищное 10 участков площадью по 10 соток. И на этих земельных участках до конца года будут построены дома для вот как раз наших работников. От нашего предприятия участвуют в этой программе две категории работников. Это первая категория работников – это те, кто работает на предприятии больше года в республике. Это два человека у нас переезжают из пригородного района, два человека у нас переезжают из города Владикавказ, один специалист из Кабардино-Балкарии и один специалист из Белгородской области. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй программӕйы фӕрцы хъӕутӕм ӕмӕ дӕрддзӕф районтӕм фылдӕр дӕсны специалисттӕ раздӕхдзӕн. Уый та хорзырдӕм ахаддзӕн куыстуӕтты рӕзтыл ӕмӕ хъӕугӕ инфраструктурӕйыл. Программу инициировали мы. Республика и федеральный бюджет дают 80% от стоимости стоимого жилья. Муниципальный район дает 1%. 19% за своих работников платит работодатель. Земля выделяется муниципалитетом. Значит, 5 лет человек должен отработать. Через 5 лет человек может выкупить это жилье за 10% от стоимости жилья. Через 10 лет, если 10 лет отработает, может за 1% выкупить жилье. Наша задача изыскать денежные средства в федеральном бюджете. Кстати, глава Республики Вячеслав Зелимханович по программам Минсельхоза России очень плотно общался с руководством федеральным, с министром сельского хозяйства, с вице-премьерами и бывшим, и действующим. И у нас на сегодняшний день, так могу сказать, что увеличение по сравнению с 2017 годом, с 2018 годом даже в разы. Ацы аз паддзахадон программӕйы бацархайдтой бинонтӕ Алагиры, Кировы, Ӕрӕфы, Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕрон районтӕй. Гогаты Марат, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сбӕрӕг WBA Gold версийы дунейы чемпион Федор Чудинов рингмӕ кӕд рацӕудзӕн, уый. Егъау спортивон цау уыдзӕн Мӕскуыйы 11 сентябры. Уый тыххӕй фехъусын кодта уӕрӕсейаг спортсмены тренер Сланты Виталий. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер фӕнысан кодта, сӕ фӕндтӕ къухы кӕй бафтдзысты, ууыл сӕ зӕрдӕ кӕй дарынц ӕмӕ тохмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, Федор Чудинов хъуамӕ рингмӕ рацыдаид раздӕр Дзӕуджыхъӕуы. Фӕлӕ йын йӕ ныхмӕлӕууӕджы пандемийӕйы аххосӕй не рбауагътой. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штов ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.